Greetings everybody, my name is Phumzile Duba. I'm originally from the Eastern Cape. I'm currently living in Johannesburg. Ndizokwenza i-poem umbongo mayelana nentsholongwane ye-coronavirus. Sivakalile isandi sobukho bakho kwilizwe lase-China. Sivakalile isandi sobukho bakho kwilizwe lase-China. Zalala inkonde nenkondekazi ngenxa yakho. Zalala inzwane nenzwakazi ngenxa yakho. Ubukho bakho bekuyintsomi emini kwabanye. Bambi besithi yinto yangamabomu lena. Wafika wagaleleka eMzantsi Afrika singalindelanga. Wawongamela umhlaba kwenkungu yehlobo ehlotsheni. Zema ngxi intshukumo elizweni ngenxa yakho. Zandula inkokheli ukuthola iChina ngobukho bakho. Ndingazityatyadula ngabani na xa ndingatyatyaduli ngawe coronavirus. Mazenethole kogqirha nomongikazi abaqubisene nawe. Baphumle ngoxola abo bathe batshaba ngenxa yakho. Hayini ma-Afrika saniyekelela umxakatho usaxinile lo bhubhane. Xa sibambisene sinokuyoyisa le ntsindabadala. Xa sisebenzisana sinokumnqoba lo gilikanqo. Ewe kaloku kudala sichudisa kumahlandla enyuka wobomi. Bambe ezo ntonga ziqine gqirha zweli imkhize. Abantu bazibuza beziphendula ngesishintshane. Abakwalizi bathi kuzaliseka iziprofeto. Abakwantu bathi amagwalifuni kuvuma. Nalizembe lisinqunqele ebhodweni. Kazi kosala bani na kulo mhlaba uhlasemlisa umzimba. Ndiyekeni ke mna ke ndehlele ngezantsi kuba umhlahlandlela ndiwuhlahlele.